با سلام و درودی به پایان با خدمت عرض میکنم با عزیزان و دوستان کسایی که با ما هستند. در این درس آموزشی امروزه ما میخواهیم اوهیدی راه اندازی محرک ها با صورت ستاره و سکنجه در نرم افزاری کدسیمو با یکدیگر به انجام رسونیم. سر اول ما نقشش طراحی میکنیم و میریم بعدا به سراغ همون نقشه کشی سین کشی در شکلی 3D. اگر ما موضوع گذشته داریم محیط ستاره سکنجه چی در نرم افزاری همون سیمو ریلی و چی در نمودی نقشه کشی و اینچنین سین کشیش هم هست و لینک همون سلکه اونها را من در زیر ویدیو میگذارم. این روش یکی از بهترین روش ها است برای راه اندازی محرک ها، خصوصا در محرک های کلان همین روش نهایتا وسیع استفاده می شود. یعنی تا امروز روش هایی که بودن فقط با استفاده از کانتکت و روش مستقیم اونها را میگفتن DOL یعنی دیرکشن آنلاین، به واسطه ما منبع میگرفتیم محرک با منبع پیوست میکردیم. اما اینجا ما با روش ستاره سکنجه یعنی محرک سرول با گروه پیوستی ستاره و بعدا سکنجه پیوست میکنیم. ما بحث ستاره سکنجه را بررسی نمیکنیم و اینجا فقط همون نقشش میبینیم. برای نیاز داریم به یکی از محرک هایی که اساسا 6 سیم هستند، یعنی همه محرک ها کاملا 6 سیم دارند، اما غیر از اون محرک هایی که داخل خودشون اگر پیوست ستاره داشته باشند در روی همون تخت کلیمشون همگی 3 تا سیم است. در قسمت نرم افزار هم اگر بینید اینجا هم موجود است 3 فیز موتور YD یعنی ستاره و سکنجه. و نیاز داریم به ست کانتکتوری نمای آنها را گذاشتیم اساسی ستاره و سکنجه. یعنی یک کانتکتور داریم که دویم برای منبع را پیوست کردن، یک کانتکتور داریم برای گروه پیوست ستاره کردن و کانتکتور دیگر گروه پیوست سکنجه. اگر شما مشکلی با گروه پیوست دارید خواهش میکنم پیش از این موضوع آموختن همون گروه پیوست موتور را بررسی کنید تا فهمید که گروه پیوست محرک یعنی موتور ما به چی شکل است و برای چی لازم است. ما سر اول از منبع میریم و پیوست بکنیم همون منبعی که داریم و محافظک. از محافظک خارج میشد میاد به کانتکتور اساسی و از کانتکتور اساسی آمد به ریله مای سیرباری ما و از آن بواسطه به UVW. در قسمت کانتکتور اساسی ما یگان خیلی تغییرات نداریم، مثل همون راه اندازی محرک ها بود با استفاده از کانتکتور ما با واسطه همون سیم کشی را انجام میدیم. و بهترش ما پیه را یعنی زمین پیوست هم اگر وقت باشد پیوست کنید. میریم قسمت پیوست کنی کانتکتورهای گروه پیوست. اگر شما گروه پیوستی ستاره را بینید یعنی آسان از ما میدونید گروه پیوستی ستاره انتهای همه همون سیم پیچ ها، یعنی اگر از اینجا ما سیم پیچ ها را گیریم دیگر با این شکل باشد و اینا اینجا پیوست میکنیم. یعنی هر سه سیم پیچی ما آمد به این شکل، یعنی کانتکتور ستاره ما از کانتکتور ستاره خارج میشد به هر سیم پیچ و نهایتا زمانی اگر که همین KM دوی ستاره ما پیوست شود یعنی آخری همه سیم را با یکدیگر وصل میکنیم. اینجا اگر ببینید این U2 V2 و W2 است که با یکدیگر وصل کردیم. اما در پیوست این کانتکتور سکنجه را منبع را به این قسمت جاری میکنیم، یعنی اگر ما اینجا گیریم تو که روشن‌تر به یکم دویم و سیم.
нуқтаи муҳим дар инҷо ҳамин аст ки яъне мо фазаи якум L1 L2 ва L3-ра ба шакли зери агар дар контактор ҷорӣ кардем, яъне якум, дуюм ва сеюм. мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин қисмате ки мо агар дар инҷо бинем L1 мо васл шудааст ба U1. мо медонем ки дар худи муҳаррикҳо аллакай ба сурати пешфарз, яъне қисмати якум клемаи мо, яъне якум ҷойи пайвасти мо аллакай V1 аст, ки яъне мо замоне ки фаза 1 аз самти якум ба U1 додем ва самти дуюм аллакай ба V1 медиҳем, яъне L1. то ки бояд агар пайвасти секунҷаро мо ба хотир орем, яъне пайвасткунии худи ҳамин пайвасткунии фаза якум ба U1 ва баъд ба яке аз интиҳои дуюм симпеч, яъне набояд ки мо фаза якума, яъне фарз кунем L1 ба U1 ва U2 пайваст кунем, яъне фаза мо ба як симпеч аз ҳар ду тараф васл кунем. ин чиз имконият надорад, барои ки мо як симпеч наметонем як фаза диҳем. бояд ҳатман фазае ки дар якуми мо ҳаст ба якуми мо фазаи дигар, яъне мо дута фаза дорем дар инҷа. агар мо ҳамин L2-рам агар ки ба U1 мо L2 ва L3 яке аз инҳоро пайваст кунем, дуруст аст, фарқ надорад ҳатман бояд L2 бошад. ва инам то ки фаҳмотар шавад, мо ба ин шакл инҷо яъне меоем ба ин шакл, то ки дар онҷо буриш камтар аён шавад. яъне L2-ра бинед дар инҷо ҳозир мо як бор аввал симкашӣ анҷом медиҳем ва баъд мушоҳида мекунем ки ин қисмат агар бинем бо контактори асосӣ L1 мо U1 пайваст шудагӣ аст. аммо ин қисмата агар бинем L1 мо яъне омад аз ин қисмат омад ба V2, яъне ба ин шакл то ки аёнтар шавад. яъне L1 дар инҷо ба U1, L1 дар инҷо ба V2, яъне ҳамон нақшае ки гуфтем дар намуди секунҷа аст. инҷа ҳам L2 V1, аммо инҷа L2 пайваст шудааст ба U2, ки дар инҷо U1 буд. L3 ва W1 ва дар инҷо ҳам L3 мо ба L3 мо омад ба V2. инҷо иштибоҳ шудааст. яъне мо як фазаро овардем, яъне инҷо, яъне иштибоҳ кардем. ин чизи нуқтаи хеле муҳим аст, беҳтараш таваҷҷӯҳ дошта бошем. яъне мо як фаза ҳеҷ гоҳ бояд ба як симпеч пайваст накунем. L1 ба W2, яъне аввал якум охири дуюм, L2 ки дар инҷо ба V1 аст ба U2, L3 ки дар инҷо дар ин қисмат аст ба V1 омад ба W1 омад ба V2. яъне алон дуруст шуд. мо гӯи пайваста нав дуруст кардем. ин буд мадор ҳамон занҷири қудратӣ, яъне ба ҳамин шакл аст. комилан барои ҳамаи намуди ҳамин роҳандозии ситора секунҷа як намуди ҳамин нақшаи мадори қудратист. аммо барои фармон якчанд намудаш ҳам вуҷуд дорад. дар инҷо агар бинед мо инҳоро номгузорӣ кунем. агар ҳамин нақшаи соддара бинем, мо инҷо симпечаро гузоштем, KM1 ки асосӣ ба бо забони англисишам аст, то ки дарк кунем. инҷо KM2 аллакай дар мо буд гури пайвасти ситора ва KM3 ҳам секунҷа. ва ниёз дорем ба як релеи
تأخیر وصل یعنی آن دیلی همون ویدیش که время при включении یعنی زمانی وصل شوی که برای که ما زمانی که محرک راه اندازی میکنیم سرور به صورت ستوره وصل میشه و بعدا پس از یکم فاصله معینی وقت آن به سکنجه برمیگرده. اگر این قسمت ببینیم و سیمولیشن کنیم بهترش یک بار همین نقشه را ببینین. اگر راه اندازی محرک به صورت دائم ساده ترین راه اندازی محرک کنتاکتور یکم ببینیم ما وصل کردیم اما محرک راه اندازی نشده است. استوب. اینجا یک سیم ما بینید علاقه رنگش هم تیره است چون که اینجا پیوستگی نداره. زمانی که ما سیمولیشن میکنیم میبینیم که یعنی این قسمت به این قسمت وصل نیست. میتونیم ایرا یعنی به این شکل یعنی اگر ما با صورت این هر سیم ما فعال شد. اگر ما کانتاکتور KM2 را وصل کنیم گروه پیوست ستاره میشه. KM3 را وصل کنیم سکنجه. خب در اینجا زمانی که KM1 فعال شد یعنی کانتاکتور اساسی فعال شد باید همزمان KM2 یعنی کانتاکتوری همین پیوست ستاره باید پیوست شود. برای این ما نیاز داریم از ما اول یک چیز دیگر هم پیوست میکنیم و بعد سببش هم میگیم. بخاطر این تیغه بسته ای همین قطعه یکی ما این نام داشت از ریلی زمان ما تیغه بستش و باز نیاز داریم به یک تیغه بازش. قطعه یک تیغه بازش یعنی تیغه بستش برای ستاره است و تیغه بازش هم برای سکنجه. یعنی زمانی که ریلی زمانی ما همون تاکید در وصلش انجام نشدگی است تیغش بسته است ستاره پیوست میشه و زمانی که فاصله وقتش کامل شد بعد سکنجه. و این چنین در اینجا یک چیز اساسی را باید به قید بگیری که نباید همزمان کانتاکتور KM2 و KM3 وصل شود چون اگر KM3 وصل شود اینجا ببینید KM2 طرف دیگرش هر سه فضا با یکدیگر اتصال شدگی هستند. یعنی این اتصال کوتاه بین فضوی به انجام میرسد. یعنی این به یگان رنگ قابل قبول نیست که دو کانتاکتور با یکدیگر KM2 و KM3 پیوست شوند. برای ما آگاه هستیم از قلف الکتریکی. قلف الکتریکی بود یعنی در مسیرهای همین در مسیرهای کانتاکتورها تیغه مقابلش میگذاریم. مسیر KM2 است ما میگذاریم KM3 را تیغه بسته شد. یعنی زمانی KM3 وصل بود نباید KM2 وصل شد. در این انجام KM2 این بود قلفی نامداشت قلفی الکتریکی. یعنی ما قلف در اینجا گذاشتیم که زمانی این وصل بود نباید این وصل شود. خب و اینجا که دیگر نیاز بود پیوست میکنیم و میبینیم چی نتیجه به ما میده. سیستم یکم باریکتر اینم یعنی زمانی که KM2 علاقه وصل بود این قسمت KM2 که وصل شد یعنی ریلی زمان هم شمردن
оғоз мекунам. инҷо бинед замоне ки релаи замон агар шумурданаш ба итмом мерасад, яъне ки эми ду қатъ мешавад аз ин нуқта ва инчунин кати якам қатъ мешавад ки ин теға бармегардад ба ҳолати аввала ба намуди боз, ки ин боис мешавад ки эми сеи мо боз қатъ мешавад. барои ин ниёз дорем мо ба як теғаи худнигаҳдорандаи эми се, яъне кеми се бояд васли худша нигаҳ дорад. мо инҷом қисмати кате танзимоташа бинем. инҷа мега 01 сония, ин 3 сония, 1 сония, 10 сония. мо 1 сония мондем, яъне намудаши 1 сонияги ҳисоб кун 5 сония. 3 сония кофист. ин инҷа як бори дигар бинем. замоне ки S1 васл кардем, ки M1 васл шуд, теғаи худнигаҳдорандаи худаш васлша нигоҳ медорад ва инчунин то замоне кати 1 васл буд, M2 ҳам васл мешавад. аммо вақт ки шумурдан ба итмом мерасад, кати 1 теғаша баста мекунад ва ки M3-ро васл мекунад, ки ин чиз сабаб мешавад ба қатъ шудани ҳамин КM2. мо ҳолати симулешнро ба анҷом мерасонем ва мерем манбара васл кардем дар ҳар ду қисмат ва инҷур чизи қисмати ниҳоят муҳимам роҳандозӣ. яъне бинед муҳаррик ба сурати ситора васл шуд, замон тағйир кард ва ба сурати секунҷа васл нашуд. чаро? яъне гузар мекунад аз секунҷа, аз ситора ба секунҷаву аммо васли худша нигоҳ намедорад. инҷо бинед замоне ки кати 1 қатъ мешавад, иллаташ ҳам ин теғаро мо, яъне кати 1 васл мешавад дар ин қисмат, аммо қисмати қатъ ки мекунад, ин иҷозат намедиҳад то ки KM3 васл шавад. барои ин роҳи ҳаллаш ба кадом шакл аст? яъне мо истифода мекунем аз як теғаи бастаи KM2. ин ҳозир мо як роҳи ҳалла мебинем ва боз роҳи ҳалли дигар, яъне мо аз ин қисмат нагирифтем ва ба шакли зеҳин аст KM2 теғаи басташа гирифтем. мебинем ба ин шакл ба кадом мо камбудӣ дар инҷо буд ки замоне ки релаи замон вақта мешуморад, ин теға баста мешавад, яъне ин теға баста мешавад, аммо ин теға аз ин қисмат боз мешавад, яъне ҳамон фурсат кофӣ нест ки то ки контактори KM3 васл шавад. як бори дигар ситора аммо ин теғаи бастаи KM3 ситора секунҷа. ин нақшаро бинед, аллакай ба анҷом расид. як бори дигар ситора пас аз 3 сония
секунҷа. Не мушкили мо дар ин буд ки катея теғаша боз мекард ва кемидурам нақшаи комилашам ба ҳамин шакл. Намудҳои гуногуни нақша ҳамин дорад ки ситора секунҷа аст ва ҳамаи нақшҳошам дар амал корсозанд ва фикр мекунам ҳамин нақшаам яке аз нақшаҳои содатарин аст. ва мо агар мавзӯи гузаштаам бинед оиди ҳамун барномаи симурале ва ҳамон мавзӯи кори амалии контакторҳо ҳамунҷо мо нақшаҳои гуногунам фикр мекунем баррасӣ кардагем ва мабношро ҳамунҷа мегузорем. Боқӣ пирӯз бошед.